Hola chicos y chicas de YouTube. Hoy estábamos haciendo un slime, no nos salió y ahora sí. Creo. No sabía. A ver, Yara, dame. No, espera. Slime. Falta más azúcar. No. A ver, dame. Sí, falta más Dame, azúcar. dame, tiene vos. Yo bato ahora. Pero no se ve. A ver. Ahí está. Estoy agarrando que me... Falta más azúcar. No. Sí. Creo que le falta más azúcar. ¿Y yo qué te dije? A ver, préstame. Vení a tener. Mira. Poniéndole azúcar. Ay, plástico. Plasticola. Le pusimos plasticola, después detergente, o no sé qué era. Le pusimos de todo. Esencial, azúcar, una banda de veces. Miren, no sé si está saliendo, pero es como una masa. Ahora Y después voy a batir yo un poquito. porque Ahí, ¿ven? Pero grabale slime, no al coso. ahí ya la vamos a grabar. A ver, Qué bueno querés que te vea Tiago. Bueno, vamos a cortar un rato. miren. Miren. No salió. ¿Qué podríamos ponerle aquí? Basta. ¿Me digo? Bueno, grabame, Yara. Mi amiga Yara No. gusta de un chico que se llama Tiago.